mbliana tá 160 blian ann ó osclaíodh doirse Ghailearaí Náisiúnta na hÉireann. Cílíonn sin go bhfuil freastal ar an bubble ó bhí 864 ann. Bhí deis amsa labhairt leis an bhfoireann fé hábhacht an gcomóradh mór. Is seans chuine beidir mach na bhíana ar chnáta tháinig muid deas ón tús an Gailearaí nar ó doscail muna doirse den chéadúr ní rachain ach thart ar 130 sihir alína ar na bailí agus beidir breis 110 cuairteoir teasteach agus an nora sin 2023 tháinig milliún cuairteoir isteach an seo go dtí Gailearaí. Tá sé saoire náisce is féidir le aonanna heachtarsteach ag ama be 7 lás teachtain. Tá an ceadannas acu tíochtarsteach mar is línear fad an bailachán seo. Is bailachán éireann chutá an, is bailachán náisiúnta agus is fé léna tíochtarsteach. Duine cíomhan dom fé ceannas na himachtaí speisialta bhí ar siúl mar chuid don Cúla4. Nach mit písanú dar bhean in Champion of Bottom by Titania agus sin obair a rinne an alíntóir Harry Clark agus an písisnis tasmantas an sin agus fá eile don fphobal cheachtarsteach chun cuairteoir agus é sin eiceil. Fé láthar tá an Gailearaí agsúil le tuilleadh forbairt a dhéanamh agus freastal ar an bubble don 160 blian eile amach an so.